Hello, norok jotono no lamsogo. Tini ni ani chikonsa vlog o, tini hwnkhe ang ri swngnani bagwi wasarok ready khlai tongo, thok phulwi tongo. Ri swngnani swkang khe thok phulna nango wasarogo, oro sambirogo. Haikhe norok nai manano ani ri swngmani payasak jora. Ang norokno phunuknani bagwi chaitoknai. Norok payasak jora nai tongdi ani ri swngmani rok. Eko ri swngnani bagwi khatunwi paikha, nokno phunuk manliya, tangwi hwnba ang saichungni bagwi mobile romnai kwrwi. Eko swngnai tabuk. Orange colour swngnai, riknaini kwchar. Haikhe swngwi tongo, ang chengmani hinkhe 11:30 baji tongkha, saimanliya koita baino. Haikhe ko swngbai twi wngkha, kisa awang chawi tongo. Orange colour ang naithokjago belai kheno, norok bo da naithokjak, tamo tamo colour rok oro bwthai berkhe naithokno, please comment khlai sadi. Kani awang. Finally ani riknai swngbaikha, hambai norokno naitongmani khalogwi.